aji maosang sira mémén titiang sapunika? Béh! Yén kéné unduké kakeneh suba ban tiang. Oh, jeneng misi cara pakrimik panjak riki ring Godang Watu nggih. Saja jeneng tiang pianak bebinyan. Nah, yang kayun-kayuné ragan ajiné. Dugas aji makardi ngardinin ukud aji makardi. Di bet-beté, di marga-margaé. Sangkal kéné pametuané mapel-pelan. Nggih, sepalan aji suba tan selad tan sida maosang sira mémén tiang. Apa men sanget tongosin tiang dini? Ngelah aji kasugihan, saling ké ngerasang nolih da tiang baang nah. Jangketin kasugihan aji pang melah, ya kan mekeli. Ah, kuluan. Wéh, wéh, wéh. Kang Kijil, Kang Kijil, Kang Kijil. Nang melang orang kapining aji. Yang ngitil malah bakal Kijil. Oh, kadu kadet. Udiang. Manus. Nggih. Maosang ja sira biang tiang aji. Pang kala tawang tiang aji. Sing ada dadu tetelu pianak aji tuah i déwa sinunggal. Mirip né jani panumayan aji bakal ngebahang nyén sujatiné mémén cening. Ada. Kari idup mémén tiang. Aduh, dados tan wénten mriki ring puri, Ji. Kéné, Ning. Mémén ceningé ngalih gaé. Dija? Liwat pasih. Joh? Joh. Dija nika, Ji? Apa adan guminé Jakarta? Gaé napi mak mémén tiang nika? Enak dadi bintang film sinetron. Bih, ada nang menawari dadi bintang film. Oh, cekek mémén cening. Sira Ji pang kala tawang tiang kén pén manis semeng tiang kal meli tiket kalih tiang mémén tiang. Sing ten balé TV. Dan? To yatun napa mémén cening? Yatun. Woi. Nggih, tiang sing ngramang kéto. Yang penting kan tiang lah mémé, yatun ya yatun. Pén mani yén tapet tiang cograh kén banyak-banyak kor déwa sing lah mémé panang bebinyak. Yang lah mémé nyén to yatun. Ah. Nggih, nggih. Mémén tiang pun tawang tiang, kénten. Mangkin aji kan ampun lingsir niki. Ya ampun bajang, rérén malu ngitung-ngitung céwék naé. Nah, yang tinggal kén yatun mati ngadeg yatun. Mangkin tiang bang itung cowok. Umpama tiang kal berangkat ke Jakarta ndok mémén tiang. Sira uning yén gegodan liu ji. Ada nak tepung tiang, ada bayun tiang kén ia. Ya tiang pang sing ngomong apa ya banyak kén tiang kénkén carané. Elah. Elah, eh? Sakéwala cening pang bisa ngaba semita, ngaba sebeng ané madan sebeng nyunyur manis. Sebengé nyunyur manis, begitu? Di makenyem benané masih pang nyunyur manis. Kenyemé pang manis. Liaté pang ngeludru. Pang manis. Béh, pandusé nasné bawa ban gula kéngké ya. Kemudian kemo lah. Sing nyak kok katih manis. Nggih. Di majalané. Di majalané. Pang sada kimpus. Jete. Ngenyang. Banyak cara Pragawati, coba ngejengé. Aji dadi nak truna, tiang dadi nak bajang. Umpama aji tepung tiang di pinggir jalan gitu. Makenyem, nyeledeh. Jalané pang kimpus. Jete nggih. Aji bemang kesiap saling enak lenang. Mangan kadén ceningé. Oh. Yén nak lén kena bisa pungkat ya. Bisa maklepat. Apané? Nén. Mangkin kan ampun tiang berpapasan, apa mun orang nggih? Ning, lektekang ya nak truna totoné keneh kéné. Matané bandreng matané oné. Begitu. Cening sinah masih lektekang. Begitu. Disebut lektek cening kejengit-kejengit ya. Sing, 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 keneh aji kenyam-kenyam aja gitu. Oh, kan ngorang napi malih? Ih, yén banyak makenyem ya masih bareng. Wih, beli nganten yuk. Eh, bisa makan ngelungan batu bunguté. Mara tepuk sing ora apa nganten yuk kadang. Dan misi napi? Duluré beli nganten yuk, jit, jit. Oh, makejit. Beli nganten yuk. Jit, jit. Eh, eh, beli nganten yuk. Jit, jit. Yang kal mandos malu, Ji. Kali. Siang penganggo. Mudah-mudahan lah. Terus terang, terang terus, telor, telor terus, ayam kecil, ayam pitik. Yan siap cenik sing pitik koné nyama bentar kija ya koné lakuna sing ngenah mati. Terang galang, neon rame. Woi, wau medal Kera Sakti. Man kéngkén Kera Tumpik. Pesanto kan bantu. Ar. Kéngkén. Pang mati cang sing bani tangkil ka puriné, kéngkén carané jani pang sing cang dukéna ring ida anaké aku. Wadah. Las jani, énggalan déné ni. Oné takut ci kadukain. Bener, bakal jeg dukéna gén cang. Tawak pepesan pelih ci patut dukain ida. Nang pernahang iba matingkah nyanan dukain. Cai adi sing taén dukéna patuh cang cara cai jeg cang. Beneh ya cang matingkah. Sujatiné né, kéngkén carané né. Oh, kenah ci pang sing dukain-dukaina yén ci tangkil ngapuriang. Pang perah kéto. Aluh. Aluh, é? Yén tangkil ngapuriang, iwasang matané. Ija Ida Dwagung malinggih. Yén Ida Dwagung malinggih di gedong bedaja, awaké bedelod laku. Johang ibané ngoyong. Kena cek wala johang iba nengil kéngkénang nukain. Kéto. Yén Ida Dwagung apa adana di senggol, awaké ketukul laku. Oh, cek artiné joh gén ba ngoyong. Oh, cek wala johang iba nengil, kéngkénang kal nukain. Yén ada tamiu. Yén ada tamiu. Cai bena nyapa? Awak sing nawang apa, awak dadi parekan belog. Yé, to sangkal tamiu sapa? Hah? Yén ba ci nyapa tamiu, Ida Dwagung Juari kal nukain cai di apang tamiu. Nyalit kayun idané di arep tamiuné. Awak begitu, begitu, begitu. Agetné pang tawang ci dadi tukang sapa tamiu. Melahné. Mara rauh tamiuné, ainggih rarisang malinggih ci kéto. Oh. Ba lantasan kéto apa katuran? Sing katuran lanjaran. Yén tamiuné ngelanjar, cai milu ngerokok. Sing meli raga roko, maan roko. Oh, sajan, sajan, lung, dulu. Ba lantasan kéto katuran wedang. Tamiuné ngewedang, cai milu ngopi. Sing meli kopi, maan kopi. Bener. Sajan, sajan. Oh, gitu, gitu, gitu. Cek wala tuutang munyin cang. Begitu kel joh cang ban cang oyong nah. Ba lantasan kéto, yén tamiuné apa dana katuran ajengan, cai milu makan. Sing meli sajan sing musuhang pipis maan makan. Oh, kangguang makan jalan. Oké, to nah, kalau kéto kel joh cang ban cang. Yén sing maan makan jalan, kangguang makan rumah. Yén sing makan rumah, kangguang makan aspal. Ngelah denger kalian cang. Ajak jelema. Tawak kepasan pelih. Jelema kerangan ngelengit. Kéngkénang cara dukaina ring Ida Dwagung. Yé. Sajan tuutang munyiné. Ngelen-len ulat ya sing tangkil ngapuriang. Ida Dwagung Subayat medal. Pang sing beneh apa dana kadukain, kanggoang kalan padidian, kanggoang tangkil ring Ida Dwagung. Inggih Ratu Dwagung, patut mau cokor I Déwa Dwagung, panjak drué sami sampun trepti, satuasana nyantos sari sapamedal cokor I Déwa Dwagung. Iwan maprabah wasang nada. Inggih pamit kula titiang Ratu. Titiang. Kemudian padidi tangkil. Nggih. Bentir ya. Parakani bentir. Dong nénten cokor I Déwa mireng. Anak tabrakan. I Bentir matabrakan. Dong ten mireng. Sing. Anak tabrakan. I Bentir matabrakan. Drika bedangin. Dija? Terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Iya. Terminal Batubulan bedangin. Ditu ya matabrakan. Iya, bedangin Terminal Batubulan. Boy, ditu matabrakan. Inggih. Ada sanget tabrak oké montoré ketes got di jalan. Kadi lek di tengah got ya. Nggih, tabrak oké montoré ketes got di jalan. Ada sanget metanan ya. Banget. Ada baba. Bates ipuné luung nika. Kadi luung batesné. Inggih, batesné luung nika. Motoré usak. Usak di bingkel. Suba ja aba ka bingkel, ah. Nggih, ampun usak di bingkel. Tar. Titiang. Sida salah tampi, nah. Antuk napin? Sing ada tetujon gelah lakar nampesang baktin cené. Saya manyama ngajak dadu. Angganing kadi sepité. Yén juang ané suba liwat suéca kawiné, nyanan nyepit bé ulam bareng-bareng. Cara jani lantas. Binyul Ida Sang Hyang Widi, matabrak nyamané. Apa alih ka puri nang kamu malu mu? Luas, aliang ya, anu, apa, balian apun, penyampi. Ngudiang rereh balian apun mangkin? Periksaan ke rumah sakit, naké. Mangkin anak gelem drika. Hah? Anak gelem. Di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya? Nggih, anak gelem di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya. Kéné ja apa nah? Kamu énggal-énggal kamu malu cai delokin. Tongos nyaman itu mah. Di rumah sakit mah. Titiang ke rumah sakit. Heeh. Kemudian titiang seger-seger ke rumah sakit. Nyén nongos nyaman ditu. Yé, ring rumah sakit ampun wénten perawat, wénten mantri, wénten dokter, wénten medan. Apa? Medan. Apa? Medan. Tok. Sing ja medan, bidan. Harus? Lah nawang. Makejang to. Ada cara dokter, mantri, perawat, bidan, swadarman ya né, geginané, ngan tugasé mula tuah ditu di rumah sakit ya magaé. Tu kena ben sakit basang nyama lantas. Ampun wénten CW, WC. Suba ja kena ben. Sing ada nongos ditu, sakit basangné. Masih ya ancok-ancok batis nilung paida ke WC pedidi. Teka lantas dokter. Nyan periksa nyamané ditu. Disubané suud ya mapriksa, bang resep. Ongkona meli ubat, tu kebenengan. Ubatné beli di rumah sakit suba telah. Di apotek tu, di rumah sakit ada apotek masih telah. Nyanan joh tongosné uli rumah sakit. Batisné lung. Paida batisné gredeg ibané ancok-ancok meli ubat. Yén sing cai meliang. Titiang meliang ubat. Ah. Tujang titiang seger-seger milu sakit. Dija rerehang titiang jinah. Wéh, nang mé. Kéné nah. Pinaka ngwales baktin yén nyat pada uli pidan dini. Rikala buka jani lantas nemu kebiah paran, pang macina gelah lédang. Ngwales baktin yén nyeraka. Jani yén paundukan pipis, anggon srana meli ubat gelah ja. Wah, Cokor I Déwa pacang mapaica. Punika patut pisan, wah ning Cokor I Déwa nuénang paran. Yén ben. Rerama leh muani ning rupaka paukurané masih sing ada nu. Inggih. Wih, jani kéné nah. Disubané suud priksa ya ke dokter. Nyanan bang resep, Meli ubat, da ubat duin beliang. Ya kadén jani makereng medaar. Ingetang beliang nasi. Yén anak gelem sing luung biasané. Inggih, ten pun dados nunas nasi. Men? Becikan bubuang nika. Apa? Bubuang. Apa? Karyanang bubuh, kan? Bubuh beliang. Inggih. Yén maan bubuh ento né misi besiap. Pang canang bin. Liu lah ban medaar nyanan énggal seger bayuné, magedi uli rumah sakit bareng bin nyat pada dini. Inggih. Nah. Begitu suud meli bubuh, beliang ya ubat. Kema ka apoték, serang resepé, aji kuda ajiné bayar. Né baang pis 500. Né lah. Ubat napi ji 500? Séwa ngojék kirang nika. Nyén ngorin beli ubat 500 né apa cai bekal kena pun nyanan. Oh, yén titiang bedak. Ah, beliang. Pasang és. Inggih. Betul né beliang bubuh. Inggih. Niki tumbasang ipun bubuh. Titiang dados ten nunas niki. Nyanan kumat mah titiang. Oh, yén cai setondéné luas, nyak pawaregan malu nunas paica. Inggih. Né dadi masih beliang bené bubuh nah. Inggih. Itu né beliang ubat. Nah, demek kelo sekuang-kuangné demen di rumah sakit. Inggih, yén kirang malih titiang nunas ring linggih Cokor I Déwa. Inggih, mangda gelisan titiang mapamit. Nah, nah. Pinéda tan sida pasih. Suka duhkita mula tuah masanding. Bas mara ibi tangkil ka puriné jani. Tir, tir. Aduh, madak ja suéca kawiné. Malarapan paican Ida sida ya énggal-énggal. Loh, kok terkejut? Ada apa sih? Semara nyamané matur. Tukoné opname di rumah sakit. Bisa mati jelmané atmané kemaé. Atmané sing trima kén Sang Suratma. Dwagung, tan kari ipun. Yé, pidan mulih. Ka segara, ka segara. Ngudiang ka segara, melis, melis. Ah, kepala senut-senut. Ya kontrék lah. Batuk. Di komik aja. Eh, ketombe. Siapa takut? Ya. Aduh, aduh. Ya. Boleh bekadung. Ada, ada. Aduh, ada, ada. Tak wénten napi atosipun menaken kénten. Aduh, ini, aduh, ini. Bapak. Hah? Titiang tan dados gamel, Du. Asal ngisiang, sira ngisiang titiang kontak ja titiang. Mara nyaman sini matur. Tukune cai bareng. Dados. Pidan ya gegian. Eh, oh iya, bicara lagi. Mungkin babak nih. Kemudian titiang babak, titiang seger tuh. Eh, titiang sehat wala sengat tuh. Tiang, Ir, tiang kadén uli pidan gelas bemelit. Yén cai mara-mara bisa negakin motor, adéng-adéng, da ngebut. Apa lakar alih tu nganginang di terminal Batubulan, tabrakan lung batu saya. Sira matur sapunika ring Cokor Déwa. Nang da ajem-ajem misi ngelek-ngelek ati, sing tawanga belog yén. Ngaku duweg yén Biasa negakin motor di jumah di désa, nyén melali ke kota ngimpas motor gedé ngejer matabrakan. Dwagung cingakin buntut titiang kéngkén kan wénten. Halus. Wih, titiang, siku né matabrakan tadi. Tan wénten sapasira matur sapasira. Iya, matur. Ih, sing ngaé-ngaé dogén lemoné né. Ngaé-ngaé kéngkén. Nang Jumin matur mara. Napi malih aturang titiang? Atur ciné mara. Cokor I Déwa nénten mireng anak tabrakan, drika bedangin Terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Terminal Batubulan bedangin. Ditu ya matabrakan. Bedangin Terminal Batubulan. Yé. Ulah balik. Gelah nawang, Terminal Batubulan mula bedangin tongosné. Sampun ja uning tabrak kén montoré kedas godeg sisin jalané. Ayo wasin. Yén ada anak, ada jelema pradé matabrakan kanti leketik, kanti leketes, kanti ke tengah kota tuarané babak belur kebatek, nang iwasin ada suéd mirip ia. Napiné suéd? Apané ja? Ampun ja tabrak kén montoré kedas godeg sisin jalané. Wénten got tengah marga, é. Dwagung nika artiné Cokor I Déwa lengeh. Yé. Atur, atur, atur kéto. Hah? Awak parekan bisang nak bena iba matur nak. Pang nawang sor singgih basa bena dadi parekan. Pang sing jeg ngulah-ngulah memunyi bena. Apa alus lengeh ya? Alus lengeh, é. Au. Lolo. Wéh, tiang pasekala cai, ia bani matur nguningayang cai matabrak gelah sing luung kayuné. Di puri, sing jujur gelah. Tabrakan ia ada sanget. Kéngkén unduké, kéto gelah kanti leketik uné tengah koté, pasekala leketik ada sanget mawanan, ada matahanan, babak. Banget Dwagung kéto ya. Kéngkén parekan gelah. Batis ipun lung kéto ya. Yang orang ci batis calung tak? Nyén matur kéto. Yén cai mara. To yén lung batis ipun dong prasidaang ipun tangkil mriki. Mara kéngkén aturan. Mawinan becikang mirengang atur titiang, nawegang Dwagung, batis ipuné lung nika. Nika artiné Cokor I Déwa sontoloyo. Yén matur kéto. Alusnya apa? Alus sontoloyo, é. Au. Goblok. Ah. Aduh, banyak kanangsan. Bin sada bes matabrakan kanti lung batisé. Sing bin gelah nyucur. Dar-dar motoré ada usak. Wih, banget Dwagung. Bes kala matabrak motor usak. Banget men kéngkén. Motoré opname ring bingkil kéto ya. Inggih becik atuh. Motoré opname di bingkil, anaké né gelem servisé di rumah sakit. Badeng. Oh, badeng nika atuh. Gelah sing matakon men nyamané ada babak batisné lung kéto ya. Motor rusak, motoré iko servis ring bingkil. Nah. Men nyaman ciné ija kéto gelah. Ipun opname di rumah sakit kéto. Ya. Jelema apa né mapedang? Tan titiang polih matur kénten. Jelema polih cengah. Men motoré kéngkén. Tan sapunika Cokor I Déwa, mangkin motor rusak di bingkil. Wénten motor rusak, jangan bawa ke bingkil. Kemudian bani, nguningayang to nyamané opname di rumah sakit. Mangkin anak gelem di rumah sakit Badung, sanglah nika. Cai matur to nyamané opname di rumah sakit. Nggih, rumah sakit Sanglah Badung nika. Bibih patingan. Nyamané cai matur, bani ngatur iya opname di rumah sakit. Kéngkén atur mara. Polih titiang uningang kénten. Dwagung parekan I Bentir opname ring rumah sakit. Mara, mara kéngkén atur. Nggih, mangkin anak gelem di rumah sakit. Panak kulijo kadang janten jaman ngurusang. Agung, menawi punika sangkaning baktin manah ipuné ipun magegonjakan Ratu. Yan kabilih kangkat sampunang, coba da mengah pamiduka, menawi ipun mageguyon ring Cokor I Déwa Ratu. Gelah sing mapisalah. Di kapah-kapahé, nggih, mageguyon, suksema gelah. Rumasat ada pinaka panyelimur kayun gelah. Nang cai nawang. Yén alih sadina-dina rasa, sing sida pun gelah mapikayun, Setata dukita. Yén aliang pajalané ané malu ané suba liwat. Cai pada jak dadua ngiring gelah ditu nglungsur ajah-ajah di pasraman. Taki-takining séwaka guna widya. Saluiring né mula kapaica, sida carik ban gelah nglungsur. Kénkén mula tata titining Sang Anyakrawerdi. Kénkén sila kramaning Sang Amandagnata, sajeroning panca stiti darmeng prabu, paundukan asta brata, asta dasa prametiang prabu danurdara saaji peperangané, makejang rumasa sida paripurna ban gelah nglungsur. Kuala, disubané ada wara nugraha, mawali uli pasraman ngungsi panegara Wilacita, neked di puri lantas. Tedung jagat gelah kinucap kuala. Kayang jani panegaran gelah nu lantas kawawa, kawengku, dening praratuné mawit uli panegara Gondang Watu. Nini sing sida ban gelah mapikayun. Sabilang tiban setata ngaturang apané madan kemang taun kema. Wiakti Ratu Agung. Sampun lintang ring 20 warsa jagat wiadin panjak Cokor Déwa kawawa antuk agungé saking Gondang Watu. Punapi antuk mapikayun sané mangkin, Ratu? Yadian Cokor I Déwa napi wastana sampun putus sing aji. Sampun napi wastana wicaksana, Déwagung. Wénten durung dados titiang napi wastana sumager ring linggih Cokor I Déwa. Cokor I Déwa kantun wimuda. Ida anaké lingsir sampun kawistara ka jana nuraga kayadnyanan Ida. Taler sampun kakaonang antuk Ratu. Yén pradé gelah sing mautsaha, sing rumasat gelah ngardi, Ida nak lingsir dumadak ja umur ring acindia. Pang makardi, pang prasida polih genah tan rahayu dong kéto ya. Yes. Sayan ikang papenahan prayojana. Unteng tetujon gelah pang prasida ngilang kénkén kasangsaran ya para jana pada makejang. Kayang jani sing sida ben. Sajabaning kéné, Yai Paman Agung pangabih puriné. Dibi sanja nguningayang atur, yén gumanti pisereng ngarsan Palungguh Cokor Déwa, pacang les angga saking rika. Yan gumanti kangkat titiang lungsur, kéto ya matur. Pinih becik, tedun ka jaba puri Déwagung. Nglelana ngumbara désa, ngungsi panegara siosan. Unteng manah titiang matur, Palungguh Cokor Déwa mangda prasida ngamolihang napi sané mawasta seraya kanti. Aduh, nah. Punika patut pisan, Wagung. Lungain pararatu-pararatuné sami. Sapunapi antuk mangda dados sasiki. Yén sampun napi wastana masesian, napi wastana pararatuné sami, pira saktin wong sinunggal. Nah, nggih, yén suba nyak mabecikan, to mawastu kokoh, kénkén tulia petapan Yai Sampan. Nggih. Nah, jani kéné, sapunapi? Pajalané lakar joh. Cai bekelé rongoang. Pang slamet pajalané bantené kéné anu. Nyanan gulem-gulem rem. Ngiring nunas ica riin ring pamrajan, terus, terus, ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Terus. Tes masriang masan awak sud masirang. Sud masiran. Oréné malali kén Aji, ning ganti panganggon Déwa pang nyinayang okan Sang Nata Ratu kéto bet. Ah, mancan sud nyaluk pakaian kéto masih nepuk nyén sud manus cek ancrek ke salukné. Aduh, pang ada nak nepuk. Marosan ngorang kéto bejak bles kéto tuh. Nah, kélangan apa ya, Nek? Oréné makejit kéné Aji Saap. Beli. Beli. Nganten yuk. Jit, jit. Jero anak istri, sapasira pacang ngajak nganten? Dut, dut. Hai. Aduh, lacur dong nak luh pengengkenan ini. Cek tumben kecunduk pengajakin nganten, jot, jot. Ah. Long nasibné tuh. Dija ja laku kena kajetan. Tuh, bau pang oyong dorin timpal, mula biasa, kéto kéngkén. Pangadané sing pati juari, dan klikat, klikat dorin timpal. Nah, muani dija kéto. Betawa, jawat runa, jawat betua, pada. Nyabén kerame-rame, lah, pona bajang pura jani, besu kalem. Pangadané sing pati juari, dah. Kenalan ya, Gék. Au. Saking napi, Gék? Au. Dados tiang kemu, Gék. Au. Galak cicingé, Gék. Mara-mara elek, bogen sai-sai alah, Bang. Mara-mara elek, suba kan biasa celek. Hei! Apa toh? Mara-mara biasa no ala-ala. Ah, mara-mara biasa no kita-kita. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa sayang. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Tumpek. Aput. Apa tuh matumpal? Mula kéto yén tresnané. Ngajak-ngajak aja. Lakar pesu bunga. Bisa-bisa sayang. Bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Kaplek. Munyin kendangé kéngkén tuh, munyin kendang. Mula dasar jelema buang. Apa tuh makaplek? Kendangé ngangsel. Oh, angsel kendangé. Au. Oh, tuh kendangé aja rambang ki. Men? Céngcéngné sing beruang ki. Kéngkén. Céngcéngné. Au. Ngacek koncéng, ngacek kaples, ngacek koncéng, ngacek kaples. Lakar pesu bunga. Begitulah kalau asmara mulai berbunga, sayang. Nyanyiannya kampungan amat. Wéh. Sangat jengah keneh kuné. Wéh. Kalau beta dapat menyanyi, yang tidur-tidur semua pules. Ah, gancang ya bangun. Lagu barat Michael Jackson, rock and roll. Wéh. Ah. Ya. One, two, three, four. One, two, three, four. Bébéké putih jauh. Ayo. Nuk. Kéngkénang kéto. Lagu barat apa misi bébék putih jambul? Artiné roké angon-angon bébék gitu. Jelema ngelek ati kan aja. Dar, dar. Nang cai, Dar. Ha, ha. Nah, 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 nah. Cintaku terbagi dua, sayangku terbagi dua. Apa ilang? Siapa? Apa ilang, Wo? Siapa nyanyi? Untukmu 50. Untukku? Untukmu 5 Kénten. Cintanya kan 100%. Hah? Itu baang 50, yang aba mangpiah, yang aba bén setiman gitu. Artinya liu nang batin né, pun nénék. Lah lén pirang lah. Punapi lu? Untukku satiman gitu. Dija teka maan saté gitu. Di Séngol meli. Duh, ya namanya deh. Penampilannya jak terlena, Bayu bana. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu, betapa lembut dan mesranya aku terlena. Nang omah, nang ati, nang ati. Terlena. Oh, ku terlena. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Tiada terasa air mataku basah di pipi. Nang omah, nang ati, nang atut. Dan terbuai aku terlena. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Oh, ku terlena. Sungguh aku bahagia. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Cinta yang kau tanam bersemi indah di hati. Air mata bahagia jangan menjadi duka, bersama kita selamanya. Ku terlena. Dalam buah. Asmara. Asmara. Nyebak! Tanem tunasnya. Dija jani adi melali. Tiang kal milu dija kena beli. Lan jani ka kuta. Akadén suba biasa. Lan jani ka Sanur. Aduh, bapaknya magaé kok ditu. Lan jani ka Blenjong. Pangéngalan longan kopat Bangkalan. Kadén ditu ada komplek. Apang adi nawang. Ao, tiang sing bani tangkep tibem. Apa to? Sing ning kéto. demen atiné. Waduh. Istri Wayu. Agung Istri. Buduh-buduhan. Baru. Baru ora buduh-buduh ngeling. Kalau matan sing besuye. Mula ibu mula sentimen mula. Sadap ning orang buduh-buduh. Mara ibu mani-mani ngajak liu. Ini bedeng keririan benah. Dit. Saya bergerak gedé. Ini, Bang. Ayo. Aduh, aku. Nah, lah jadi yang bakal bisaan begini, nah. Macem-macem. Dona kéto-kéto. Yan aja sing bani ya. Awak luh didian nang tang lamoni jak seka mé bajiakan asal. Ayo ngalih sing gaé kéto. Né adikat enem. Yén kéné unduké sing napa nasi bubuh nasi tepung né. Nak buduh matimpal gendang. Git. Rasa sing luung kayuné. Nyanan milu cap buduh nyén. Daya aja ngalih-ngalih. Uyun anu niki. Pulang-pulang kéné. Hah? Dir. Ya. Dayané pang maan nyolék tuh. Aduh. Jero, jero anak istri. Yan mapikayun ngusud anak lanang bagus, sampunang tangan usuda. Apané? Jero anak lanang, dija tongos kunci kontaké. Misi kunci. Ada nang ngaba montor lah, Dik. Lé. Titi-titi sama kunci. Pas magenep takonang. Umur ada nagih kunci. Magenep ngakonang kunci. Aduh gaé. Aduh gaé ya. Oh. Né kangguang kéto. Dir, Dir. Nganti melengis kunci maselep di bangkiang. Ini apa buduh-buduh? Bentar. Milu sama. Terus, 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 terus. Aduh, mak no, mak no. Aduh, ngalih gaé no. Kéto ah bunguté sing kéto munyi. Né beténang abok. Wih, tiang tuh. Raga ngono malih jak dulu masa kalang nalo ukut mecek lawan. Eh, Wi. Masa dilewatkan begitu saja? Kanti yang magending, kanti yang ngigel, kanti pesuntuk. Masa sing ngerti? Untuk apa? Ayo deh. Mai deh. Kija deh. Mai. Pengéngalan cek drika memang. Semut kan basah semut. Ngudiang, ngudiang kija. Eh. Kija. Cil. Mau? Mau, engkén. Peteng ditu. Peteng belum, engkén. Ngudiang ja magaé. Wéh. Ngudiang. Ini nganten. Ih, iya. Eh, ngudiang men ngalih gaé kamu main sakaro-karoan, nganten sih lo. Ini nganten. Eh, ini nganten. Ya. Oh, wéh. Wéh, kan. Lah, pilih. Pilih. Nu darang bin tengah hari ada. Artinya bola kalau mau kere kumat. Mai deh. Kéné, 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 nah, pang luung ban. Oke. Pang luung ban ngeraos nyén jadané. Oh ya, oh. Ya Gonggé. Oh, Gonggé. Gonggé. Oh, Nagung. Agung. Gonggé nyén. Gonggé Belo. Ah. Gonggé Belo. Oh, benar paling alih cedok. Mai deh. Ngudiang. Nganten. Macam apa ngeraos nganten? Gonggé nawang kikin perjalanan nganten. Ada. Teori, teori. Majalan bareng-bareng, macelep ka kamaré, di suba ka di tengah, aték-oték, aték-oték, kocrét. Ai. Ini nganten belum misi kecrét. Sing nawang. Mai, nami. Kéné, nggih. Gonggé pang nawang nah. Nggih. Yén ada anak majalan nganten né kapertama, mula sandang kadasarin ben saling kapitresnan. Oh, pada demen. Saling pada kalulutan asih. Nggih, begitu. Saling pada aris. Begitu. Saling pada arus, pada lila. Begitu. Upama tiang demen ngajak Gonggé, Gonggé demen. Aduh, tiang bercinta setengah badan, eh, setengah mati. Bin sada Gonggé pang nawang nah. Nggih. Yén ada anak nganten, Setondén nganten kadasarin ben magegelan malu. Gitu. Magegelan yén juang cara jani matunangan nang raosang. Matunangan malu. Wih, yén juang di masa-masa matunangané. Nah, itu. Wih, jeg Déwa Ratu. Aduh. Loh, koné nang orang suarga né. Kamu mai bareng-bareng. Kija bareng-bareng sing dadi palas. Cara Awai palas. Asané tiban. Aduh. Jagaté guminé asané gelah jak dadua. Aduh, ada nang jam kita mati yang pisah. Oh. Begitu. Ben pidan, suba lantas ada padewasan melah. Panemaya. Panemaya. Panganten. Dina Rahayu. Nganten. Padewasan nganten, nganten. Oh, begitu. Disuud nganten né. Man? Di petengé kapertama né, wih, Déwa Ratu. Di malam pertama. Oh. Aduh, aduh. Begitu. Kemudian. Peteng né sik malu. Oh. Bareng-bareng di gedongan. Macelep ke kamar. Bareng di kamar. Ajak dua. Ajak dadua dua. Begitu, begitu. Begitu makancing kuri. Kenapa kuri? Begitu. Begitu mati lampu. Peteng kamaré. Peteng dedet. Begitu. Begitu, begitu. Makancing kuri, mati lampu, peteng dedet. Begitu. Begitu ngudiang jemak gaé. Sing tawang. Oh. Wah, yén mati lampué pangéngalan sing longan senteré koblet, ah. Mana apa kéto kan buat anu, anu, cara tawayan dong, dia mana, nah, mana. Sangkalé uli jani melajah malu metunangan. Metunangan. Tiang keluar taén melajah dong. Jani melajah malu. Iya, men dong. Men ngudiang men melajah jani. Saluiring pangrencana tujuan sandang pang apa dan pang nawang pang bisa melajah malu. Oh, begitu. Sekan gong. Apa ya mawinan madan sekan gong? Sing ulian dueg né megamel. Sangkala dueg? Sangkala dueg dasar pidan melajah. Melajah. Oh. Melajah. Melajah. Ngudiang jani melajah? Né kéné, pang biasa kayang to uli jani melajah. Pang sing rada budog. Jani gongké. Nyak. Nyak ngudiang? Nyak ngudiang? Ngudiang? Nggak ngudiang? Gongké. Pang biasa kayang to. Gongké nyak, anu. Ngudiang? Nah, orang kéné, sing kéngkén. Lalu. Dini lalu. Harum. Nah, sing wari. Udah dini, Mi. Dija? Suungan, Mi. Di suungan nyén nawang. Ngudiang pang ada nawang? Artiné buka pakaiané pang karuan mulus napi tan. Nyanan pang tan buka sesengaké ngalih udang kapitné koréng. Apa to? Nyanan nak bajang jitné koréng. Pang sing tulis sengah anak meli kucit wadah karung amen luung saja alus mulus seger. Nyanan kucit perot, buntut, berung, bakat. Oh. Yén diarep nak ramé sem kajang nawang pis somahné Déwa Ratu alus mulus. Harum. Sing wari. Men, yén sing to bén pidan, men? Harum. Au yang sing. Sing ya? Harum. Né bongan. Nah. Harum. Wéh, terus ngaru bén pidan nyakan. Apa bén pidan nyakan, asal bo ngaru sih setengah mateng to. Misi kéto, sing, pang beli nawang. Apa leneng sih? Kéto, nana. Ya, mula to. Ya. Harum. Lajang nganten mula. Wari. Mula melalung-malung. Harum. Oh, Neng, sing nyambung aja. Harum. Yang bedé-bedé kayaknya. Pang wang bedé, nah. Adem. Dor-dor, nah, kan, nah. Elak adem yang itu. Harum. Misi kéto, Peroro. Wantah kénten. Dendong kancingné. Nggih. Terus kénten. 100 gedé. Wih, ekonomi. Nah. Misi kéto, Peroro. Nah, ngalang, Dir. Misi lak peranan. Jalan dong, mangit-mangit, Tuan. Baik. Wah, né jelema mategul gelur-gelur. Nah, waké agung kondang watu ngolasé ngemusin tegulanné né. Ini laku manusia. Yan tuhu kita ksatria, tan wenang kita akéh hujat. Mangkin, sentokakena kawisésan to kalawan inguh. Enak-enak, saté enak. Wah, né jelema buduh bakat nemen. Hé, mapan nyai mai ngaba reget ngaba letah cuntaka adané. Letahné gumi kondang watuné. Jani getih nyai Idih Waké anggon waké nglebur sananing leteh keranan nyai. Aman yang ica. Yang né. Aji ngorahin tiang kéné. Man? Mau melali ganti panganggon Déwa pang menarik kéto aja, Ji. Lu bayi lihat tiang malu kan kaman, nah. Benepong tiang nak bagus, Ji. Oh. Mana kepnya? Apanya? Aji ngorahin tiang makejit, keles, alis tiang makejit sing ungkut apa. Lu bayi muen tiang ngigel magending kanti maprat-pratan kesuntuk. Kok kata maraja tiang nganten, nyak melalung kéto kata. Aruh, mara kéto, orang tiang nyakan. Tiang sing nyak melalung, ya sing nyak nganten. Terpaksa. Kangguang bedik lah, nas apa bedik kéto kata. Los tuh orang kadang-kadang apa gak kaman dan los. Aget misi kéné. Yén sing misi kéné. Bisa nyubling jero wayah. Teko latihan itu mulai dia, Ji. Oh, oto, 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 oto. Oh, jam 3 mulai dia. Wah, tuh. Iya lah, disetrum jelema tuh pang. Mirip tuh sing nawang Agung Gondang Watu né nyén kadén. Nyén kadén né. Jani benah, rasang nah. Pang sing pocol waké ngubuh léak. Né kéto-kéto samateng diop nak liu melengah. Kéné pang makan kan léak sing ana lengutiang. Ya lah, disetrum ya tuh pang mabatengé. Jani pang tawanga ya buduh paling ngatur paukuran kaping gini. Nggih. Ada, Bang. Tiang niki. Cening bakal payatin aja. Napi? Bakal rajah aji sesongsong. Béh, sesongsong. Lu sakit pasang bisa sastra Bali. Nah, nah, udah, nah, sing itu nih yang penting ya, ya. Besik kang idap sini. Nggih, nggih. Japa mantra karakapa. Cekereng, cekereng, jantuk. Ulun ngigel barong landung, pil kotor. Pedalem gambar anaké. Ngalah dah. Pangundangan guna mandi. Mai dini makarepan. Kemudian. Ipokin aji. Dija maan nguruk igel malin, Bro. Cek ngenah pelag. Mémé ngorén yatun. Kemudian kan ini. Selepan layahé malu. Nyelep. Lep layah. Ini selep-selep lelipi, dané selep-selep dang oyong. Nah. Kéngkén keneh aji ngaut keris nyelep layah né. Kal getep aji layah tiang. Tiang ngetep layah pianak. Nengon aji nepek gedén bayun cening ngelete ngigel kenak. Bayu dang gedé jani. Nah, né pusaka Gondang Watu anggon aji ngerajah layah. Jan, jan. Apa kecap? Mau kecap besi barak. Bisa tetanus tiang né. Kautaman pusaka Gondang Watu to paricodé. Nah, entos nah. Nah, to, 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 kirim lipatan yo. Nah. dudi tiang muputang ring perantenan napi. Panggih titiang Cokor I Déwa ngrada ka jaba. Ya gesung yukti titiang, mangda polih ja titiang ngiring Cokor I Déwa pacang lunga kija. Dados lemé tan ngenika Cokor I Déwa ring sikian titiang. Wénten napi dados titiang uning. Tong uda mensing, Bibi. Sedeng melah pesan. Bibi tangkil di ajeng gelah. Pelengan buka jani. Meled ja keneh gelah bakal mawirasa kelawan ukudan bibiné, Bibi. Durusang, durusang, Ratu Agung. Kéwala. Jalan iring gelah ngalih tongos sané singgit malu, Bibi. Yéning sapunika becik jalan iring, durusang. Kéné, Bibi. Né té paundukan. Suka dukitan keneh gelah. Adané nyeneng dini di jagat Amerta. Pamekas. Né setata ngawinang liat. Setata ngawinang bagia paidepan gelah singgih. Napi punika dados titiang? Réhni, Ida Anaké Lingsir I Aji kalintang sayang maputra marep kapinukudan. Kéto masih rumaket kayun Ida I Beli Agung. Masemeton marep kapinukudan. Yadiastun gelah madéwék luh anggon Ida semeton. Kéwala sayang Idané kalangkung, Bibi. Rasa baat nyén kayun gelah bakal nampa nyuun pasuécan Ida. Parindikan Ida I Aji ngamel jagat. Ida kalintang pradnya. Ida setata mikayunin i panjak pradé adané mungkup biak para. Asta dasa pramita prabu gelarang Ida. Duh té mahawina. I panjak makejang sumuyub ngaturang pangabakti. Mantuk ring linggih Ida I Aji dini di puri dini. Jagat gelah trepti, gemah ripah loh jinawi. Tusing kirang sandang miwah pangan, Bibi. Dané rasa ngwewehin saja liang paidepan gelah, adané dini di jagat Amerta. Kéngkén, Bibi? Yéning indiké punika ten salah banget malih Cokor I Déwa nika titiang. Titiang sampun ngemanan. Ring sapunapi kawikraman Ida Anaké Lingsir ngamel jagat. Ledang Ida ring i panjak, dana Ida ring i panjak. Punika té mawinan tan radat-radatipun i panjak ngaturang pangubakti mantuk ring Ida Anaké Lingsir. Kalih Cokor I Déwa. Tan salah punika banget. Sakéwala, Bibi. Dados tan kemanan, titiang kayun Cokor I Déwa kadi mangkin. Bas wauné don titiang gardita. Memang sané mangkin dados nadaksara. Sapunapi ja sakadi pucuké pucuk. Kayun swabawan Cokor I Déwa. Yén tan réwang antuk titiang narka. Menawi wénten sungsut ring kayun. Yén Cokor I Déwa ledang, anggén titiang panjenengan. Terus Cokor I Déwa menika, Ratu Agung. Dumadak-dumadik sangkaning atur titiang prasida purna kayun Cokor I Déwa. Bibi. Punika sungsutang Cokor I Déwa. Sing lempas dadi buka atur, Bibi. Tuah ja saja, Bi. Kadi baos para lingsir-lingsir baguantan gelah dini. Rwa binédané dini di guminé sing dadi bakal palas. Jelé melah aget lacuré sing dadi bakal kelidin. Punika wantah madaging. Yén parindikan suécan Ida Anaké Lingsir I Aji, kéto masih pangubaktin i panjak. Rasa baat yén kayun gelah bakal nampa. Kéwala ada masih ning wetuang sepet keneh gelah. Né té paundukan bok mas gelah, Bibi. Apan dugasé malu. Ada pisaman Ida baguantan gelah dini di. Buin pidan ja koné bok mas gelah nika. Rikala ditu gelah dadi bakal ngalih jatu karma. Kéto masih Ida I Beli semeton gelah. Dadi bakal mabiséka ratu. Ngentosin linggih Ida I Aji dini di Amertapura, Bibi. Yén kadi asapunika, yukti misaman Ida Anaké Lingsir. Makané kan ledang, gardita, Cokor I Déwa dados sungsut. Bi. Melah dong suba melah pisaman Ida baguantan. Kéwala nang Bibi masih ngenah-ngenah. Ah, wekasan. Di pradéné saja bok mas gelah né prasida kelih. Kéwala ditu sing lantas, Bibi. Dong suba kayang kawekas. Ida I Beli sing dadi bakal mabiséka ratu. Ida I Aji sayan lingsir. Nyén nawang manian pradé Ida Sang Hyang Pramakawi. Ida I Aji ngriinin nilar gelah néwang. Nyén bakal ngentosin linggih Ida. Kénkén bakal panadian jagaté. Dados Napi malih puniki sangkaning pangenal Ida Sang Hyang Pramakawi sané inggih mangkin ngiring ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak dumadik sané apunapi sané apiang Cokor I Déwa, prasida kadagingan, sanang punika sungsutan. Bibi. Sapunapi? Misi dadi buka atur bibi. Kéwala sanget pangidih gelah. Barengin pesan nang gelah ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak dumadik. Énggal bok mas gelah prasida kelih. Inggih punika ten sanang sumania titiang pacang nabdabang, titiang pacang ngiring Cokor Déwa serahina ka pamrajan. Suksma gelah. Kéwala bibi. Sakonnéné gelah bakal ka pamrajan. Iring gelah malu kudiana. Yéning sapunika becik usan sambilang ngrereh sekar.